Шифабикәйнәй! Шифабикәйнәй! Был көндә ҡайҙарға юлландыҡ әйтәм, ә? Ҡырындасыға беҙҙән алдырттаңмы? Эй, шул кәзәләрҙә бесәнгә! Бесәнгә? Эйе. Туҡта әле, Шифабикәйнәй. Эй. Һеҙ бына ошонда ғына ултырып тороғоҙ, яраймы? Э. Мин һеҙгә һә тигәнсе клеверҙа еләк япраҡтарын да йыйып ҡына килермен, яраймы? Һеҙ ошонда ғына ултырып тороғоҙ инде. Ой, Хәҙер һә тигәнсе килеп тә етәм, әйҙә! Әйбәт кенә малай булдың инде, ой. Эй, әллә кемдең уңған ғына малай булды. Эй, рәхмәт төшкөр инде. Эй, шул бесән ваҡыттар етә. Ҡыҙ саҡтарыма әйләнем дә ҡайтам шул. Ғабдулхағым менән рәхәтләнеп бесән эшләй торғайны. Кәбән ҡуйғанда ул. Эй, кәбән ҡуйғанда, кәбәнде ослағанда, эй, башында рәхәтләнеп ҡарап торам ҡолағында тирә-яҡты. Аҫҡа ҡарай рәхәтләнеп шыуып төшә. Ә аҫта, аҫта Ғабдулхағым ҡоласын йәйеп көтөп тора шул. Эй, Аллаҡайым, 95-кә лә етмәй. Үлеп китте шул. Эй, Аллаҡайым. Эх, эх, бесәндән ҡайтҡан саҡта. Эй, үтә ғүмеркәйҙәр, үтә. Шифабикәйнәй! Ау! Әйтәм әле, ер шарын әйләнеүенән туҡтатып торайыммы? Эй, туҡтат, улым, туҡтат. Бына инде, һеҙ әйткәнсә, клеверҙа еләк япраҡтарын да йыйып ҡарап килдем. Эй, улым, шундай уңған инде, кәзә һөтө Ҡуй менән инде, ҡуй. һыйлармын инде. Кәзә һөтө файҙалы ул, улым. А, ярай, кискә килеп сығырмын, ярай. Ярай, килерһең, килерһең, улым. Эй, атыу алып ҡайтмаған булмаҫ инде. Ә, Шифабикәйнәй, Әү. туҡтағыҙ әле. Әйҙәгеҙ, мин һеҙҙе ошо еләк япраҡтарында ғына ултыртып, һеҙҙе Ошонда. өйгә һә тигәнсе генә алып ҡайтып еткерәм. Ошондамы? Эйе, әйҙәгеҙ, һеҙ ултырығыҙ. Әйҙә. Әйҙә, бына мин төҙөк кенә итеп барайым. Әйҙә. Бисмиллахиррахманиррахим. Әйҙә, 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 әйҙә. Ай, ипләп, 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 ипләп. Ай, ай, ай. Ой. Бер ереге дә һынманымы? Туҡта, туҡта, бына бит. Әйҙә, бу, ау, һынманы, һынманы, һынманы. Ай, ой, ай. Ой. Бөттөмө? Әллә? Шифабикәйнәй, һыҙлаймы әллә? Ай, ярай, Шифабикәйнәй, һеҙ яйлап ҡына ҡайта тороғоҙ, яраймы? Кискә алып ҡайтып еткерермен. Бына хәҙер арбағыҙҙы мәләкә ремонтлайым да. Һандуғас килә түгелме? Туҡта бит, ә? Үҙендә торған бит, ә? Килмәҫ тип уйлағайным да. Йә, ошонда ғына китергә кәрәк әме? Зөлкәрнәй? Һаумы, Зөлкәрнәй? Һаумы, әле. Көтмәгәйнеңме? Ҡыҙҙар күңелен шайтан беләме? Ә егеттәр күңелен? Егеттәр күңелендә эйәрле ат ятыр ти. Ултырамы? Әйҙүк! Түрҙән үк. Ташла тәмәкеңде, йә бесәнгә ут тоҡандырып ебәрерһең. Уй, шайтан. Ул һинең дуҫыңмы? Кем? Хәнифме? Юҡ, ураған һайын шул шайтанды ҡыҫтыраһың. Туй, блин. Йәмһеҙ төкөрәһең. Ғәҙәтләнгәнмен бит, ғәҙәтләнгән. Ғөмүмән, Зөлҡәрнәй, хатта насар ғәҙәттәргә урын ҡалдырырға ярамай. Уларҙың ҡоло булырға кәрәкмәй, тик яҡшылыҡҡа һәм матурлыҡҡа ынтылырға кәрәк. Беҙ бит ауыл малайҙары. Беҙгә ни эшләһәк тә бара. Мин дә ҡала ҡыҙы түгелмен бит. Һин бит техникум бөтөргәнең. Бына ситтән тороп институтҡа уҡырға индең. Ә беҙ шырҡы ала, еле-еле Осман. Ә һин ниңә уҡырға киттең? Уҡып кем байыған? Байыр өсөн генә уҡыйҙармы һуң инде? Уныһы шулай ҙа. Эйе. Һандуғас. Ау. Һин мине яратаһыңмы? Яратам тип ҡысҡырып өндәшмәйҙәр инде. Мөхәббәттең бөтөн матурлығы йәшерен, серле булыуҙа, Зөлҡәрнәй. Нисек инде өндәшмәйҙәр? Бына мин бөтә донъяға ишеттерер итеп ҡысҡырып әйтәм. Әйтәйемме? Һандуғас! Мин һине яратам! Мөхәббәттең бөтөн матурлығы уның йәшерен, серле булыуҙа. Кешеләргә генә түгел бит, ҡоштар ҙа бит парлаша, һандуғас. Һандуғас. Ау. Мә, ҡара әле. Күк йондоҙҙар ер өҫтөн бесән еҫе ҡаплаған бит, ә? Эх, яратам бесән еҫтәрен, ә? Мин дә бик яратам. Бигерәк тә ошондай айлы кистәрҙе. Һандуғас. Ау. Һин миңә кейәүгә сығарһыңмы? Һиңә? Кейәүгә? Бының нимәһе көлкө тағы? Миңә инде? Зөлҡәрнәй. Ә? Әйҙә килешәйек. Килешәйек? Һин башта мине тыңлап бөтөр. Ә, ғүмерем буйы һине генә тыңлаясаҡмын, һандуғасым. Һин тәмәке тартыуыңды ташла. Ә, ташланым. Оятһыҙ таҡмаҡтар сығарыуыңды туҡтат. Туҡтаттым. Комсомолға кер. Керәм. Ә, унда мине алырҙармы? Нишләп алмаһындар? Алырҙар. Һәм көҙгә уҡырға китәһең. Уҡырға? Эйе. Ҡайҙа? Бәләбәйгәме? Бәләбәйгәме, Мәскәүгәме, теләһәң Ҡазанға барырға ла мөмкин. Мин бит русса белмәйем, туп-тураға тотмашып кәртә буйы юл башында бер ни белмәйем. Их, бына һин ни лә белмәйһең шул. Ә Ленин уҡырға, уҡырға һәм уҡырға кәрәк тигән. Уҡырға, уҡырға, уҡырға. Ә һин Ҡыҙыл Армияға барырға теләйһеңме? Әлбиттә, түҙемһеҙләнеп көтәм. Их, бына һин уҡыһаң, танкист булырһың. Яратам мин танкистарҙы. Три танкиста, три веселых друга, экипаж машины боевой. Батыр халыҡ. Летчиктарҙы яратаһыңмы? О, летчиктар минең хыялым. Тимәк, хәл иттек? Нимәне? Алла бирһә, һандуғасым, летчик буласаҡмын, летчик. Bye.